Bugün günlerden Demir Show. Gerçekten demir şov oldu. Koçum aslanı çekiyor ya. El birlik 3 kişi balık çekiyoruz şu an. Değil mi Demir? Ne hissediyorsun? Çek. Eğer yoktur falan diye. Var. Seninki daha gözüküyor senin şey. Biraz da salsana. Bak gözüküyor, ben burada görüyorum. Hop. Bu iyiymiş ya. Aha kalamar